Mejuah-juah man banta, kekelengen ni Tuhan, i ja pe kita ringan. Jumpa ka kita i bas paksa enda i bas channel YouTube enda guna tole erlajar kerna bahan bimbingen PA Mamerenta i bas tanggal 18 seh 24 Mei 2025. Guna menaken i bas kita ngorati kerna Kata Dibata, ras kita ertoto. Tuhan Bapa kami, bujur i bas keleng ateNdu si enggo tetap nemani geluh kami. I bas paksa enda pe Tuhan, i bas channel YouTube enda banci kami jumpa guna tole erlajar kerna bimbingen PA Mamre bas tanggal 18 seh 24 Mei 2025. Tuhan si ngajari ras masu-masu kami gelah banci kataNdu enda pe ertangkasna, erbagesna, guna banci pe enda ipakeken ras ituriken kami nandangi kerina anak-anakNdu Mamre i bas sebelang-belang pelayan GBKP. I bas gelar Yesus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta i bas Minggu tanggal 18 seh 24 Mei 2025, ibuat erpalasken surat Paulus man perpulungen Epesus, Epesus bindu 2 ayat 6 seh 10. Epesus bindu 2 ayat 6 seh 10 nina bagenda, "I bas persadanta ras Kristus Jesus, ipekeke Dibata kita ras Kristus, janah ipekundulNa kita ras Ia i bas ingan si meganjang. Si enda ibahan Dibata gelah seh rasa lalap icidahkenNa kiniulinNa, si lanai kelanglang belinna. E me lias ateNa man banta i bas Kristus Jesus. Sebab erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. Erkiteken tek kam man Kristus labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe munci bana. Tinepa Dibata kap kita, i bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e." Kekelengen ni Tuhan, temanta i bas minggu enda e mekapken tinepa Dibata kap kita. Tujunna, gelah Mamre si pemena meteh maka dirina e me tinepa Dibata si terkelin labo arah perbahanen. Si peduaken ngasup tetap nggeluh setia man Dibata dingen cikep pengajaren si tuhu-tuhu. Kekelengen ni Tuhan, i bas geluh enda, lit si igelari before after, ntah pe sebelum dan sesudah. Kalak biasana ngenca salon, biasana reh jilena. Adi kenca salon maka sekalak jelma reh murdena, reh mejinna, berarti lit si salah. Kalak biasana kenca ridi reh bersihna, reh merimna. Adi kenca ridi maka reh melketna ras mbauna, berarti lit si la pas. Kalak kenca ertambar biasana reh malemna, tah reh terakap-nakapna. Adi kenca ertambar tambah suina, berarti la cocok. Kune kita bengket ku bas Berita Si Meriah, bengket jadi perpulungen, bengket jadi pengurus tah serayan. Uga nge si teridah, reh sikapna nge tah reh serbutna. E maka bas geluh enda perlu kal siidah kita uga sebelum dan sesudah, before, after. Gelah sieteh i ja kin posisinta genduari. Enda me si ipeseh Paulus man perpulungen Epesus si jadi bahan bimbingenta i bas minggu enda. Surat enda murni itulisken Paulus sebagai sada pengajaren guna mpegegehi kiniteken kalak Kristen. I bas perpulungen Epesus secara khusus, labo lit masalah, ya. Amin pe i bas kuta e situhuna lit kuil Dewi Artemis si paksa si setara dengan bangunan keajaiban dunia erkiteken galangna ras megahna. Tapi perpulungen Epesus e me perpulungen si cukup tutus ras megegeh, erkiteken perpulungen e enggo rurat alu mbages i bas Kristus. I bas pustaka informasi kerna perpulungen Epesus cukup melala si dat lebih asangken jemaat-jemaat si deban. Perbahan Rasul 18 seh 20, turi-turin kerna Epesus. Bage pe surat 1, 2 Timotius, enda pe tujuken Paulus man Timotius i Epesus. Bage pe i bas kitab Ketangkasen, ya, Ketangkasen 2 lit surat man perpulungen Epesus. Jenari Injil Johanes, bage pe surat 1, 2, 3 Johanes itulis i Epesus. E maka kekelengen ni Tuhan adi sinen i jenda, Paulus situhuna menekanken uga kepeken kegeluhen kenca kita enggo ndatken lias ate Kristus. Adi sibenaken kari i bas ayat 1 Epesus 2 enda, situhuna sinen i je maka sejak awal Paulus ngerana bahwa erkiteken salah dosandu, mate pertendinndu. Ya. Janah iturikenna pe, nai pe ikutkenndu kebiasan doni si jahat, nggeluh rikutken sura-suranta saja. Ya, patut kita ngenanami pernembeh Dibata. Enda me situhuna, adi sinen i bas ayat 1 nari, uga kondisi awal, ya, tinepa Dibata si enggo ndabuh ku bas dosa. Nah, tapi adi sinen kari i bas bagin pasal 2 ayat 4, ya, tapi nina, jadi kata tapi i jenda mengubah arah cerita, mengubah arah kegeluhen. Maka kata tapi enda situhuna perlu kel lit bas geluhta. Ya, i bas erkiniteken, ya, i bas kita ndalani pendahin, karakter-karakterta, sebab enda titik balik. Ya. E maka banci saja ituriken, "Ih, bapa si anu ah, idahndu lanai bo tanggung ngerina. Bagem si kutandai nai. Tapi gundari enggo ka kuidah jadi pengurus Mamre." Jadi, tapi enda mengubah arah, ya. Nai kita kalak jahat, kasar ngerana lagu lang tah maba kecedan, tapi lit kata si mengubah titik balik kegeluhen. Nah, jadi enda me ndai si idah bahwa i bas manusia la meteh si mehuli nggeluh i bas dosa, ya, lit kepeken perkuah ate Dibata. Jadi Dibata la nimai kita jera robah meteh mehuli, sebab adi timaina kita mungkin seh asa ndigan pe la mulih man baNa. E maka erkiteken perkuah ateNa si la ersibar, mbelin kekelengenNa asum kita mate bas pertendin, ipegeluhNa kita radu ras Kristus. La terjeng je saja i bas persadanta ras Jesus Kristus, ipekundulNa kita ras Ia i bas ingan si meganjang. Jadi arah si enda si idah, maka kasih karunia mendahului keselamatan. Jadi adi sioge Bilangen 21 ayat 4 seh 9, si idah i je, kematen arah nipe si erbisa ku tengah kalak Israel isalihken Dibata jadi kegeluhen arah lias ateNa erkelangken nipe i bas tembaga e. Jadi, i bas Johanes 3 ayat 14 seh 15 ituriken, bagi ipeganjangken Musa nipe tembaga i gurun pasir, bage pe Anak Manusia isuruh Dibata ipeganjangken, gelah kerina kalak si tek man baNa ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Jadi, arah bahan enda situhuna bahwa kasih karunialah si ngasup mengubah manusia. Manusia enda irawai, ipenjara la mengubah manusia. Piga kalak kapndu si ngadi ngisap ban idahna tah bacana tulisen "Merokok membunuhmu"? Lang, labo kalak ngadi ngisap. Tapi perlu siinget maka lias ate Dibata e meherga, labo murahen. Kadang rusur situriken perkuah ate Dibata, kadang erbanca kita manja. Siakap denga lit rusur kesempaten waktu ras pengalemi dosa. Galati 6 ayat 7 nina, "Ola tipu bandu, ise pe labo ngasup nokohi Dibata. Si isuan manusia e ka nge iperanina." Jadi, kekerasen ukumen la ngasup merubah manusia, ipenjaraken, ibalbali, ipekpeki jelma enda pe dungna kebal, dungna reh jahatna. E maka, hanya kasih yang mengubah manusia. Jadi, itandai Dibata kita tinepana enda, tinepa si ndabuh ku bas dosa, la ngasup terkelin adi la kin isampatina, e maka Ia reh, adi Johanes 3 ayat 16 ikatakenna, labo Ia reh guna menghakimi, tapi guna engkelini, guna mereken kegeluhen. Nah, e maka enda murni, ia nina Paulus, inisiatif, ide, pelaksananna pe ilakoken Dibata arah Jesus Kristus, janah e harus irespon alu kiniteken. Lit pe lias ate Dibata, tapi adi la irespon alu kiniteken, la mungkin keselamaten e seh man banta. Johanes 3 ayat 16 katakenna, "Sebab bage pengkelengi Dibata doni enda." Jadi si kelengi Dibata doni enda, tapi si terkelin kalak si tek man baNa. E maka nina Paulus, labo lit dalanna ise pe mujiken bana. Mujiken bana gambaren kesombongen, kiniganjangen ukur, merasa melala jasa ras andilna. E maka adi lit denga rusur kalak mujiken bana, berarti ia melupaken lias ate Dibata. Lupa ia janari rehna, janah ilasamkenna kai si enggo ibahan Dibata man bana. E maka tanda si inget lias ate Dibata, e me kita jadi pribadi si ngasup ngataken bujur, pribadi si meteruk rukur ras meteruk ngerana. E maka ayat 10 Paulus nuriken, sejak awal enggo lit rancangen Dibata i bas geluhta. Dibata enggo mempredestinasi kita, labo dalam artian Dibata enggo menentuken ise selamat masuk surga ntah neraka, lang. Tapi Dibata sejak awal enggo merancang geluhta guna kegeluhen si mehuli, ras ndahiken dahin-dahin si mehuli, geluh si dem kejuah-juahen ras dame sejahtera. Tapi Dibata la memaksaken rancangen ras sura-surana e man banta. Ia mereken pilihen ras kebebasen man banta. E maka kita iselamatkan bukan karena berbuat baik, tapi untuk berbuat baik. Enda jelas berbeda. Perbahanen si mehuli la pernah nelamatken manusia. E maka i bas kekristenan, ya, labo pernah mengandalken amal ibadah, ya, ntah pe perbahanen si mehuli, ya, guna ngaloken karma, lang. Tapi kita enggo iselamatken erkiteken perkuah ate Dibata. E maka mari siban si mehuli. E maka enda me kekelengen ni Tuhan, i bas minggu enda ibabai kita, adi enggo sieteh bage kepeken mehergana kita, kita pe banci tetap menghargai dirinta alu tetap nggeluh ras setia man Dibata. Jadi i bas kita terkelin enda, tangkas kal maka labo e erkiteken perbahanen-perbahanen si mehuli, enda perlu kal siinget, ya. Jadi perbahanen si mehuli manusia enda la ngasup erbahanca kai pe si mehuli i adep-adepen Dibata, sebab tangkas, ya, Daud pe ngatakensa, "I bas bertin nandeku nari pe aku enggo ikuasai dosa." Nah, jadi kekelengen ni Tuhan, pengajaren kerna keselamaten enda sangat penting. Lit i bas kerina perpulungen, khususna Mamre, membahas soal keselamaten e sangat penting. Ya, labo hanya persoalan-persoalan praktis, ekonomis, ras si debanna, tapi persoalan keselamaten. Ya, subuk kita i bas doni enda bage pe kita enggo pagi nadingken doni enda, enda menjadi sada prinsip, dogma, pengajaren doktrin kekristenan yang sangat penting. Ya, jadi kita lebih harus jelas man banta keselamaten e rehna i bas Jesus Kristus, janah Ia ngenca Juru Selamat satu-satunya. La i darat Ia la lit keselamaten. E harus kita radikal, mengakar. Ya, labo ngataken bahwa pengajaren agama si deban salah, tapi artina bahwa kita harus berpegang teguh, memegang bahwa Yesus Kristus adalah satu-satunya Tuhan dan Juru Selamat. Tidak ada jalan lain. Nah, jadi i bas kita enggo ngaloken lias ate Dibata, mari kita pe ngelumbaken lias ate. Ya, hidup menjadi orang yang bermurah hati. Ya, murah hati labo ertina mudah dimanfaatkan, tapi murah hati adalah orang-orang yang telah merasakan kasih karunia dan membagikan kasih karunia e nandangi kalak si deban. Jadi, enda me kekelengen ni Tuhan man banta, kerina Mamre i ja pe kita ringan, mari silumbaken kekelengen perkuah ate e i bas keluarganta, i bas pendahinta, janah sicikep bahwa kita pe enggo ikelengi Dibata, iselamatken Dibata arah lias atena. Amin, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo idengkehken kami bujur i bas keselamaten, bujur i bas kekelengenNdu si enggo nampati kami i bas kami nggeluh i bas dosa, iselamatkenNdu sampatindu kami, gelah tetap kami banci terkelin. Pasu-pasu kataNdu Bapa, i bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Bujur man banta kerina kekelengen ni Tuhan i ja pe kita ringan, selamat mengikuti PA Mamre i bas Minggu 18 sampai 24 Mei. Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina.